No, personalmente, ami komo lider di frakshon, mi no haya e invitashon pa ta presente. Dus nos kere ku nos lo bai ta den lokual ku ta e reunion públiko akinana i nos lo atendé ku esaki normalmente. Pero nos a yora ei despues di e reunion abrupto kon el a wòrdu kòrtá, despues ku nos a wòrdu kitá di palabra, nos no a risibí e invitashon pa a sigui ta presente akinan i nos no ta sa si lo a sigui bai dor mes despues kon e voorzitter a atendé ku e reunion. Pero sigur nos ta konvibí ku tur esnan ku a partisipá i naturalmente mi ta kere ku ta algu korekto den demokrasia pa bo por manifestá bo preokupashon, manifestá bo pensamentu, bo a komprendé tambe ku tabata un manifestashon síviko korekto i tur e puntonan ku nan kier a wòrdu ekspresá tambe a wòrdu ekspresá i nos ta kontentu pa skucha esei. Bayendo bèk na e tópiko di protesta di shete di mart di Eden Lanoy, avp tampoko a haña invitashon, sinembargo tòg nan tabata presente. Banda di esei e karta na presidente di parlamento ta disponibel pa tur miembro di parlamento. Pues, kon bo por bisa e ora ei ku boso no tabata sa di e protesta òf kon bo por responsabilisá Ta Max, eh? Bo no ora. Sí, no, nos a komprendé Max ku bo ta, abo ta amigo personal souiso di señora Stephanie. Dus mi ta komprendé ku eri ku personalmente bo lo bo lo a invit'é pa ta presente, kual ta great. Nos lo a spera ku bo lo a invitá nos tambe direktamente. E libertat einan t'ei pa bo hasi el. Sin embargo, manera mi a bisa, No ta cuestion cu nos no tabata ke ta presente, p'esey nos a felicita tambe den forma cu bosnan a hiba e manifesto. Naturalmente nos ta kere cu bos a haciel den un bon forma, pero sin embargo e lo tabata bon si e invitacion lo a yega pasobra e ora ey nos lo a sa, mirando cu e voorzitter a corta e reunion y tur e cosnan cu a pasa, nos a sa cu e lo a sigui. Dus e informacion eynan nos tabata nos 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 no tabata tin di dje y esey a haci e ora ey cu nos a concentra Pa finalisá e lokual ku ta e kartanan aki ku ta ta mina e e ya manera mas spika kaba di henter e retórika ku hiba di nos demokrasia e peliger ku e demokrasia tabata kore ku e tipo di akshonnan ku señor voorzitter señora voorzitter a tuma pero si akaso ku nos por hasié mihó den futuro sigur nos lo hasié i lo ta siguramente presente i nos ta spera tambe naturalmente ku bo lo manda nos e invitashon pasobra nos ta habrí semper pa ta presente na tipo di akshon asina.